Kolega jornalista sira, parseiru dezenvolvimentu, maluk sira hotu. Ohin, ita komemora Loron Mundiál Liberdade de Imprensa 2026. Ita hamutuk ho komunidade internasionál hodi reafirma fali ita-nia kompromisu hamutuk ba prinsípiu fundamentál sira kona-ba liberdade de imprensa, liberdade de espresaun no protesaun ba jornalista sira. Tema ba tinan ne'e, Forma Futuru Ida ho Pás, Promove Liberdade de Imprensa ba Direitus Umanus, Dezenvolvimentu no Seguransa. Fó hanoin mai ita hotu katak, média ida ne'ebé livre, independente no responsavel, la'ós de'it pilár ida ba demokrasia, maibé mós sai nu'udar fatuk inan ba pás no dezenvolvimentu sustentavel. Iha Timor-Leste, nasaun ida ne'ebé harii ho valór liberdade ho reziliénsia, liberdade de imprensa moris metin ona iha ita-nia jornada demokrátika. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál rekoñese papél vitál husi jornalista sira no profisionál média sira hodi fó informasaun ba sidadaun sira, husu responsabilidade husi instituisaun sira no foti diálogu nasionál ne'ebé inkluzivu. Sosiedade ida ne'ebé pasífiku labele eziste se la iha asesu ba informasaun ne'ebé kredivel no fiar liután. Jornalizmu iha papél krítiku hodi prevene konflitu, promove transparénsia no hametin konfiansa públiku nian. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál reafirma nia kompromisu atu apoia kualidade média ne'ebé pluralista no independente. Promove jornalizmu ne'ebé étiku ho padraun profisionál. Hametin asesu ba informasaun públiku ba sidadaun hotu-hotu, inklui sira ne'ebé iha área rurál no remota. Nu'udar ita tama ba era foun ne'ebé transforma husi dijitalizasaun ho intelijénsia artifisiál, lian-fatin média evolui lalais liu. Maske teknolojia oferese oportunidade foun ba inovasaun no asesu ne'ebé luan ba informasaun, nia mós aprezenta dezafiu sériu sira, inklui dezinformasaun, informasaun ne'ebé kadoon no manipulasaun ba informasaun. Ita uza artifisiál intelijénsia ho responsabilidade no transparénsia iha jornalizmu. Hametin literasia média iha sidadaun sira-nia leet, liuliu foin-sa'e sira. Esforsu kolaborativu entre governu, média ho sosiedade sivíl hodi luta kontra informasaun falsu. Jornalista sira tenke iha kbiit hodi servisu ho livre no seguru. La ho ta'uk ba intimidasaun, asédiu ka violénsia. Proteje jornalista sira maka fundamentál liu hodi proteje sira rasik i proteje ita-nia demokrasia. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál hamriik metin hodi defende protesaun legál no instituisaun ba jornalista sira. Promove ambiente ida ne'ebé seguru ho di'ak ba profisionál média sira. Kondena forma hotu-hotu husi atake kontra liberdade de imprensa. Konferénsia Globál 2026 iha Lusaka, organiza husi UNESCO no governu Zámbia, fó sai urjénsia globál hodi aborda kazu degradasaun iha liberdade de imprensa mundiál no la iha klareza entre jornalizmu, teknolojia ho demokrasia. Nu'udar Timor-Leste kontinua nia partisipasaun iha plataforma rejionál no globál, inklui diálogu ho komunidade direitu dijitál. Ita reafirma ita-nia kompromisu ho kooperasaun internasionál hodi dudu ba oin liberdade média nian. Futuru ba liberdade imprensa ita foin-sa'e sira, iha foin-sa'e sira-nia liman. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál husu ba foin-sa'e timoroan sira hotu atu envolve an ho ativu iha média. inovasaun no partisipasaun sívika, hodi sai nu'udar kampiaun ba lia-loos, responsabilidade no pás. Iha loron importante ida-ne'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál husu ba parte hotu-hotu, instituisaun governu, organizasaun média, sosiedade sivíl no sidadaun sira hotu atu servisu hamutuk hodi salvaguarda liberdade de imprensa nu'udar direitu fundamentál no responsabilidade hamutuk. Mai ita kontinua forma futuru ida ne'ebé ho jornalizmu ne'ebé buras, lia-loos manán no pás bele sustentável. Obrigadu barak. Viva jornalista iha mundu, viva jornalista iha Timor-Leste. Obrigadu barak.